kodwa sasikhona enyangeni yezulu kwakuhlukana leli bandla ngesikhona noma ungasibona sizinto thoka nakushulu kodwa khulu esikwaziyo sasa mazoqala ingene paradise ephakameni iphuma phezulu kwentaba yomhlangano mhlawumbe wena uwazi futhi lesihlanu inyanga yezulu esityontanga yani mangcwele hayi umuntu udosa ngebhadi zokukhombisa amankomane yayisho njalo inyanga yezulu ithi nawe ulokhu uzobeka incele la indoda imncele indaba uyikhombisa amankomane na khomba ukuthi uyindoda angisho ngathi esontweni ngeke ngihleba ngishaba kodwa ungiphatha kabi maNazaretha iyoniwelana imlando lenyanga yezulu nansi indaba angikhulumi leba nokuthi angikhuluma nabaphathi besonto bayazazi abaphathi besonto uma ngiya lapha abangcwele ngiya lapha yini lena ebhalwe lapha abaphathi besonto esihlabelelweni lapha kuBombe awubuko ngisho abaphathi besonto hayi bangcwele awubuko ukuthi yini umlando lo wawenyanga yezulu uzobona lapho kuthina cha ngale kancane ngasephambaneni umuntu weqa kancane uzobona kokubhalwe khona nokwenziwa ilanga bonke lapha babhalwe khona ukwenziwa kwehlabelelo awuphuthumeleni phuthuma impela njena ngoba nami ngijabele ngasebenzi lapha enyangeni yezulu nje kuthini khona kuthi ebuhleni kuphi ebuhleni emaqadini embeka 1977 washaya ikuphi inyanga yezulu ubani wakuthatha 77 fundisi hayi ngibiza nje ngoba ngazi ukuthi ngeke ungishaya bakhona abantu babona ukuthi haya abanawo umoya wokushaya 1977 uphelise ephakameni pho la emaqadini kuphuma qhamuka manje nawoniwelana umdlalo wenyanga yezulu ngoba sikhuluma ngeke sayibona uphelise uphakameni u77 wonke u78 lapho sathi siyongena isumdedela kodwa ushembe ngeke ubhekena zasivimba insizwa zasivimba yasithi kwathi mawuyoke yathi awubuye umhlangano wangena ngomdede ngodwala labadwala angazi ngoba basekhona abawasibudwala labadwala iqala uvinjwa abantu uvinjwa ngomhlaka 3 hayi ngeke umhlaka 3 omunye umhlaka 3 manje ngoba yawusho siseswazini yathi siyangena ephakameni ngomhlaka 3 angikho-ke lapho kodwa ngila ukuthi ayingoniwe imlando yenyanga yezulu 70 yake yangena madoda sekufa abantu kungolwesine nje usuku ufa abantu yangena isilwane sasezulwini ngiyababaza nje ngeke ngikhulume umsebenzi kodwa ngiyababazela uma ingena inkosi enkulu inyanga yezulu kuyangena sakhumbula ngisho isikhathi mhlawumbe angazi khuluma sasikhumbula yini 22 ebusuku ngene phambili ngathi ivinyo wosayitsheni bethi musukuye ephakameni ngoba kuzoqhubeka ichitheka kwegazi yathi ngiyabona uma safike mina ngeke sachitheka isilwane sakomhlophe isilwane sasezulwini lake lachitheka kaze chitheka yathi uma yehle ngontwini yehla amaqede madoda yachitha isihlaba amagumbo omani omhlaba yasuka yaqonda unyama lapha ukugezi awubazi laba bantu ukuthi bamiphi kodwa sonke nathi sasuka sisekela nanazi insizwa siphuma amacala omani siya ngapha kodwa ke ake ngiye lapha ngoba uzokuthi mhlambe sengithatha isikhathi lesabatha lokuqala iphume entabeni umlando ayizangiye thembeni inkonzo yasekuseni yesabatha ngisho ngoba sasikho yabizingane yathatha ingane yakwabheka bezayo phesheya inkonzo yesabatha lapha yasekuseni
wezwa abantu bethi nakho yambona awu ayithatha uShabalala lathi iphatha amanzi ora kusisa wonke umuzi lapho sesubheka bese zathi zazongena la ekhaya ngisho emadokotweni sithi inkosi inosisi kusho uShabalala madoda khona nimajubana amabili lokuya nokubuya Peter Malisbay uzule dume phansi ngathi amanye amazulu aduma phezulu hayi so nokumasibiba kusho kodwa ngilapha ithi inyanga yezulu eyathi uma ingena amadoda awaba ngabona kwabampondo ethempelini yezwa kwaguqa indoda kwahlala indoda kwaguqa indoda kwahlala indoda kwaguqa unkosikazi kwahlala unkosikazi eyayingaphi insizwa asengisawa nokuyisho isibongo sami eyayingapha yangibuka phezulu ngeke ngikuqele umuntu kodwa saguqa ngoba kwakuvuma saguqa sangesaba saguqa indoda nalapho yohlala umuntu hayi ayingoniwa le ndaba ithi moyiphakama inyanga enkulu yakithi uyaqhamuka madoda yaqhamuka iphathele isihlalo wayezosiphathela lokwa isihlalo sakhe lesesongwayo ngiyabasazi la okwakuthiwa ngalesa sikhathi esasebhishi yaqhamuka naso madoda yaqhamuka kancane iqhamuka